Pamiarsa, program makan bergizi gratis pinaka selah pamargi anyar saking pemerintah Prabowo Subianto. Sakéwanten, program puniki durung karasayang olih samian sekolah ring Bali, mawinan durung samian sida nerima program makan bergizi gratis. Asapunika sané kabaosang olih Gusti Ngurah Wirata, Ketua YPLP PGRI Bali. Gusti Ngurah Wirata, Ketua YPLP PGRI Bali maosang, program sané kaembasang pemerintah makan bergizi gratis MBG sayuaktiannyané program sané becik. Sakéwanten, kantun nampénin sawatara pikobet, paiketan dané taler ngaptiang MBG sida kauah dados jinah, utawi sekolah kaicén wenang antuk ngelola menu miwah gizinyané, paiketan dané mastikayang gizi miwah nutrisinyané nénten pacang tedun, samaliha pacang sayan karasayang tur kalimbakang. Kawewehin, durung sami sekolah ring Bali sida nrima program MBG. Banyak juga MBG yang menjadi kasus. Nah, kalau saya, menurut saya itu ya, saya mendukung Menteri, anu, Menteri Keuangan. Lebih baik uang itu. Jadi silakanlah sekolah yang ngatur. Percayakan kepada sekolah, jangan nanti kalau sekolah diberikan uang nanti gizinya berkurang. Tidak. Jadi percaya. Kapan kita memberikan kepercayaan kepada guru-guru pengelola itu? Kalau sekolah di bawah PGRI semua sudah dapat mantap. Belum, belum, belum ada. Belum, belum, belum rata, belum. Ada yang belum. Berarti ada yang masih belum dapat. Belum, ya. Sampai hari ini belum, lebih banyak yang belum. Jangankan negeri aja juga banyak yang belum. Agus Diatmika, Bali TV.